Rahmani Mwenyezi, ohaho wendo Mwenyezi, ohaho wendo mwombezi, we warandiha ze mbingu izo wandzao zo nyangu. Ngari upvamao, ngari udjaliyo, ngasi dju mwa utawakal na ngasi dju mwa utawasal. Hauka le dzina lahaho wendo Jalal. Mngu naridjaaliye ze dua zahatru zike kabul. Komori unishiye harumwa ye dunia kamili ha heri, insha Allahu Taala, ya Rabbal Alamin. Wanantsi watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Owanantsi wa Komori, he jimla yahao, ngwaona nyora za uona mahakama yende. Ngwaona nyora ya uona za sharia zistehilwa. Ngwaona nyora ya uona ze nafasi za kibinadamu zikentsi kidasturi ha mastehi. Owanantsi wa Komori ngwarambuwao ha upvenufu ze daraja ndraru za dhwamana, oharimwa omkubali sharia, oharimwa horumia sharia, oharimwa howania sharia. Owanantsi wa Komori ngwarambuwao ndrondrondro pvatsina taradudi ya ukaya emawakala, eshahao ndo utafiti hata wakubali esharia. Daraja ya handani. Daraja ya pvili, rehidja wa mahakama, wanu ndo urumia esharia. Daraja ya raru, wanu wauwania ze haki, eshahao ndo uwana esharia shistehilwa. Izo daraja ndraru zilo nyi pvenufu hosoni mwa owanantsi wa Komori. Owanantsi wa Komori ngwarambuwao ya ukaya mahakimu heze daraja zao zontsi pia, eshahao ndo urumie sharia he namna sharengwa ne mawakala. Emamudai haki, eshahao ndo uwania esharia shirumilwa pvatsina penzelea, pvatsina ushimia mahala itsoka udontsi. Eshahao ndo uwania esharia shirumilwa, wanu madai haki. Owanantsi wa Komori ngwarambuwao ya ukaya wanu mamadai haki heze daraja zahao, ra wanawashe, ra wanawaume, wao ngwarengo swafi al-awwal ha uwania esharia shahe ntsi shirumilwa hama de namna shakubaliwa ne mawakala. Iyo nde maana ikao owanantsi wa Komori wahuzuniha ze roho, wahimisa ezitswa zahao holiho Ar-Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nge zifungoni inu maha mine yahisa yatimu rendo ratsahe na mezi. Owanantsi wa Komori wadjo hutadjia, wadjo stehilwa, enge wanu mamudai, ro wanawashe, ro wanaume, wende nkonyo ndzima, wahundru tartibu ya udjitamka usoni mwe mahakama, ili esharia hama de namna shakubaliwa shirumilwa dingohi. Haluha nyi pvenufu idjo kaya iyo hishima nkuu yahe mamudai waifanyao owanantsi wa Komori, hodjitamka dingohi pvatsina ulindia, ili Ar-Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yende ho mahakama Dingohi, yende yahukumulwa ha ism, ha dzina lahe wanantsi wa Komori. Na yenshi ye Komori harimwa amani, na yenshi wanantsi wa Komori harumwa ustehi e sharia shahe ntsi yahatru. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mes chers compatriotes, le peuple comorien a soif de justice, de droit et de liberté. Le peuple comorien distingue clairement les trois niveaux de pouvoir séparés en matière d'adoption, d'application et de défense des lois. Le peuple comorien sait pertinemment que les parlementaires, appelés communément les députés de la nation, légifèrent ou, en d'autres termes, adoptent les lois par leur vote à l'Assemblée, juges et procureurs au tribunal judiciaire à tous les échelons appliquent les lois telles qu'elles sont adoptées par les députés à l'Assemblée et promulguées par le président de l'Union. Le peuple comorien, enfin, comprend aisément que les avocates et avocats se placent en première ligne pour défendre les lois et faire respecter l'application des lois sans position partisane aucune. Enfin, il est un cas dont l'examen interpelle la conscience de tous. Il s'agit bien évidemment de l'emprisonnement de 2018 à ce jour, il y a déjà 4 ans, de son Excellence, Monsieur le Président Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ancien président de l'Union des Comores. 4 ans de détention du président Sambi sans jugement. Il va sans dire que les normes, les limites et les procédures juridiques sont dépassées à l'examen de l'esprit des lois. C'est pourquoi je m'exprime. C'est pourquoi je m'exprime et je m'adresse à vous, avocates et avocats, dont la mission première est de défendre les fondements du droit et les règles des lois établies. N'est-il pas temps de réagir par une tribune collective ou une déclaration commune signée respectivement par chacune et chacun d'entre vous pour défendre l'application des lois en vigueur ? Car le peuple comorien piaffe d'impatience, souhaite ardemment voir le président Ahmed Abdallah Mohamed Sambi comparaître devant la justice. Ainsi, le peuple comorien serait honoré par vous, avocates et avocats, si vous vous adressiez enfin à la juridiction compétente pour demander le jugement de l'ancien président privé de ce droit et sans attendre, et j'insiste beaucoup, et sans attendre encore. Vive le peuple comorien uni dans le respect du droit. Je vous remercie.